Сайгылы Гагаузен яшайаннары. Сайгылы бізім халқымыз. Яклашты биткия 2012 жыл. Бүгін біз сізіннен хепсіміз düşünеріз, насыл geçti bu yıl, aklımıza getireріз. Не yaptık, не yapamadık, не var ниетіміз yönümüzde yıla yapma. Отырырыз хепсіміз. Авшамстю, яннашык, бізім сенседлерлен, достларлен. Düşünеріз, насыл 2013-ci yılда яшайыз. Хепсінізе сізе бүгін істерім сөйлеме сағалық олсын, кысмет олсын, берекет олсын, бірлікте даянмакта бір-бірімізе. Yönümüzde yıla bu 2013 yıla karşılama onu. Da barabar ta çok işleme, hani ta yaşamamız da olsun ta iyi 2013 yılda. Sağ olasınız, var olasınız. 2013 yıldan sizi kutlarım.